Yasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV yibanda ku makuru aba ari kuvugwa cane cane ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa mu mutekano, aba ari kuvugwa muri politike, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi ndetse n'andi yose mutamenye mamwe aranyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Ibintu ntibyoroshe hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abeyita ko bari mw'iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza barongowe n'umunyamabanga mukuru w'umugambi ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo, aho bahiga kumutembagaza ku butegetsi, kandi Perezida Evariste Ndayishimiye nawe akaba yaramaze kubimenya, akaba yirirwa avuga ko abashaka kumutembagaza ku butegetsi ari abo mugambwe ku butegetsi kandi bo ku rwego rwo hejuru, aho yanatanguye gukora impinduka zikomeye cyane, aho mwabonye nko mu minsi iheze akora impinduka zikomeye cyane mu mugambwe ku butegetsi, agakura abavugwa ko bari begereye umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi akazanamo abiwe, mu gihe yanabandanije gukora impinduka zikomeye mu gisoda ndetse no mu nzego zitandukanye zigize igihugu c'u Burundi. Ariko igitangaje kandi kinateye ubwoba nuko akarwe kariko karashaka kumutembagaza ku butegetsi kagwiriyemwo abajenerali nka bose barwanye mu rugamba rwa FTD, bakaba bashaka nyine kwikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye kubera ko bamwagiriza ibyaha byinshi bitandukanye, harimo nyine guhemukira igihugu akoranye n'abansi b'igihugu, kandi akaba ashaka gusambura umugambwe ku butegetsi, aho feta nyine bamwe bakoreye umugambwe ku buryo bukomeye cyane kandi bakoze ibikomeye mu gihugu, akabafata akabapfunga nk'uko nyine byagenze apfunga General Alengiyome Bunyoni wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi, ubu akaba ariko aramwagiriza ibyaha byinshi bitandukanye, harimo nyine guhungabanya umutekano w'igihugu no guhungabanya ubutunzi bw'igihugu no gutuka umukuru w'igihugu ndetse no kugerageza gukandagura umukuru w'igihugu. Ibyo byaha byose nyine akaba ariko arabyagiriza wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi General Alengiyome Bunyoni, akaba anapfunzwe ku buryo bubi cyane, aho abenshi bavuga ko ashobora no gupfira mu munyororo aho apfungiwe, kuko nyine ubwo aheruka kuburana yaragaragaje ingene apfunzwe kandi apfunzwe nabi, mu gihe asanganywe indwara ikomeye cyane ishobora gutuma nyine apfira mu munyororo, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye atacyo yakoze ngo apfungurwe. Murazi nyine ko yanatanze amafaranga ashika mu miliyoni 300 kugira ngo ibe nk'ingwate aburane yidegembya, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye abandanya kunona, yanga ko nyine wahoze ari umushikiranganji wa mbere General Alengiyome Bunyoni apfungurwa. Ibyo byose nyine bikaba byarongereye urwango ruri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abandi bajenerali bakomeye cyane barwanye mu rugamba rwa CNDD-FDD, bavuga ko intumbero Perezida Evariste Ndayishimiye afise atayindi uretse bose kubapfunga, kuko mu minsi ishize mwarabonye inkuru yavuzwe cyane, aho Perezida Evariste Ndayishimiye yagerageza gukura mu mabanga Prime Niyongabo, amasoko menshi akaba yemeza nyine ko yari kumukura agahita amufunga nk'uko yapfunze General Alengiyome Bunyoni, ariko nyine byarangiye iyo ngingo y'umukuru w'igihugu inanijwe ku buryo bukomeye cyane, ku buryo nyine kugeza uyu mwanya itarajya mu ngiro, kuko umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi Gervais Ndirakobuca batazirana kugarika yanze gutera umukono ku ikete rukura amabanga Prime Niyongabo. Ibi byose nyine bikaba ari byagaragaje ko Perezida Evariste Ndayishimiye naho avuga ko ari we atanga amategeko kandi akaba avuga ko ari we afise ingufu ngaha mu gihugu c'u Burundi, byaramaze kugaragara ko amaze kurushwa ingufu n'abashaka kumutembagaza, kuko birababaje kandi biratangaje kubona umukuru w'igihugu afata ingingo bizwi neza ko ishobora gukiza igihugu, mu gihe abarundi ndetse n'abasoda batari bake bagiriza Prime Niyongabo ko anyonora amatungo y'abasoda, kandi akaba afise amatungo menshi atasiguritse, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye afata ingingo yo kumukura mu mabanga bikananirana, kubera ko abajenerali nka bose barwanye mu rugamba rwa CNDD-FDD banze iyo ngingo y'umukuru w'igihugu, amwagiriza nyine ko ariko arashaka gupfunga abakoreye umugambwe by'akarorero, maze umugambwe awusambure akoranye n'abansi b'igihugu. Ni byinshi nyine biriko biravugwa hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse
n'urongoye gisoda c'u Burundi Prime Niyongabo, aho amasoko menshi yemeza ko Prime Niyongabo umwanya n'umwanya mushobora kumva atembagaje ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko yaramaze gutahura neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye atamukunda kandi atakimukeneye, ariyo mpamvu abona ko ingingo imwe rudende isigaye ari uko nyine yakikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko arazi neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye namara kumurusha ingufu azamukura akanamufunga nk'uko byagendekeye nyine General Alengiyome Bunyoni, kandi murazi nyine ko General Alengiyome Bunyoni nawe yari afise ingufu zihambaye cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi, yari afise abo yashyize mu bibanza bitandukanye, yari afise abo yabashize mu nzego z'umutekano, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye yaramukuye aranamufunga, none ubu ngubu ariko aratakamba anatabaza ngo rebe ko yamufungura, ariko byarananiranye, ariyo mpamvu nyine Prime Niyongabo abona ko atifatikanije n'akarwi gashaka gutembagaza ku butegetsi Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yazisanga akuwe akanapfungwa nk'uko nyine byagendeye General Alengiyome Bunyoni. Hari amakuru menshi adahumuriza ariko aravugwa hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye gisoda c'u Burundi Prime Niyongabo, turaza kubigaruka ko muri ano makuru yacu, ariko turaza no kubabwira ibindi bintu bitangaje kandi bikomeye cyane biriko biravugwa mu mugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD, aho umugambi uri ku butegetsi Perezida Evariste Ndayishimiye nyine atariko yumvikana n'umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi. Ibyo byose nyine bikaba biri muri ya ntumbero nyine y'abashaka kumutembagaza ku butegetsi, biganjemwo abavuga ko bari mu iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, aho Reverien Ndikuriyo ariko arazenguruka imihingo yose igize igihugu cy'u Burundi, avuga ko nyine ariko arubaka ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye yasambuye. Ibyo byose nyine bikaba biri gukorwa kugira ngo igihe Evariste Ndayishimiye bazaba bashoboye kumutembagaza ku butegetsi, umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo ariwe azahita aserukira umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD mu matora azakurikiraho, amaze aba ariwe atsinda ayo matora, birangire ariwe arongoye igihugu cy'u Burundi, kuko nyine akunda kugaragaza ko ariwe mugabo w'ijinja n'ijambo, kandi akagaragaza ko ariwe mugabo ushobora kugumya gusigasira ibyubatswe n'umuhisi Petero Nkurunziza, mu gihe abarundi batandukanye babonamo umuhisi Petero Nkurunziza nk'umuntu wabahemukiye cyane kubera amakosa akomeye yagiye aba ku butegetsi bwiwe. Nabyo nyine turaza kubigaruka ko muri ano makuru yacu twabateguriye, ariko turaza no kubabwira ku njyane nyine zatejwe n'umugambi uri ku butegetsi, aho umugambi uri ku butegetsi bateje injyane zikomeye cyane mu mugambwe seneri, bakaba barondera kuwusambura, aho nyine umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi yabonye ko bageze mu matora agatorwa asa kirongoye umugambi uri ku butegetsi bitaborohera, kandi babona ko nyine agomba kubatsinda amatora, kuko agatorwa asa niwe abarundi batari bake bamaze kugiramwo ibyiyumviro, kandi niwe babona ko ashobora kugira aho avana igihugu cy'u Burundi n'aho akijyana. Akaba ariyo mpamvu nyine abarundi batari bake bari batanguye guhurumbira umugambwe seneri, kuko babona ko ariwe mugambwe ushobora kuza ugatunganya igihugu cy'u Burundi. Ibyo byose nyine abari mu mugambwe uri ku butegetsi bamaze kubibona, babona ko ari ikibazo gikomeye cyane, ariho bategura gusambura umugambwe seneri, ariko bakifashisha bamwe nyine mu bagize uwo mugambwe, aho nyine babonye ko ibyo ngibyo bidahagije, bahita bafata n'undi mugambi ugahitse wo kuba bagandagura agatorwa asa, kuko babonaga ko naho nyine bamusamburira umugambwe akazitoza mu matora ari imbere ku giti cyiwe, n'ubundi ashobora kubatsinda amatora, kuko birazwi neza ko agatorwa asa akunzwe cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi, kandi birazi neza ko ibyumviro byiwe abarundi batari bake babishima. Ariyo mpamvu nyine abari mu mugambi uri ku butegetsi bamaze igihe kitari gito bahiga bukware umushingamateka agatorwa asa kugira ngo nyine bamugandagure, ariko ibyo byose bikaba biriko birakorwa n'indongozi zikomeye cyane zo ku rwego rwo hejuru zikomoka mu mugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ni byinshi twabateguriyemo ano makuru yacu tugira ngo tubashikirize kuri ibyo biriko biravugwa hagati ya bamwe nyine mu bari mu mugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD ndetse n'injyane ziri mu mugambwe seneri. Byose twabateguriye tugiye kubashiriza mu idonido ry'aya makuru, wifuza kuzajya bama mbere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi. Icyo usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Dusabe umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu ahagarikiye ingendo Reverien Ndikuriyo ariko aragira mu gihugu, kuko muri CNDD-FDD naho hariyo injyane hagati ya Reverien na Neva, mbere kandi no hagati ya Prime Niyongabo. Ibyo bikagutuma abarundi
badatekana mu mitima yabo nimba uwo mushikiranganji yemeza ko muri seneri hariyo injyane ntamanze nawe atorere inyishu injyane ziri indani mu mugambwe wabo CNDD-FDD. Mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD harimo injyane zikomeye cyane hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'urongoye umugambwe ku butegetsi Reveriyani Ndikuriyo, ariyo mpamvu nyine abarundi batari bake bakunda umugambwe seneri kandi b'inyankamugayo bariko barasaba umushikiranganji w'intwaro yo hagati Martin Niteretse ko nawe yabanza agaheza injyane ziri mu mugambwe ku butegetsi akabona akaza akatorera inyishu injyane ziri mu mugambwe seneri, kuko biboneka ko nyine injyane nazo ziri mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD ziteje ikibazo kandi biboneka ko ari injyane zishobora gutuma igihugu cy'u Burundi kinjira ahantu habi cyane. Amatwi adusumira avuga ko mu makuru dukura mu bashinga amateka ba CNDD-FDD hoba harabaye ukutumvikana hagati ya Neva ndetse na Gerasi na Reveriyano ko bagabira umugambwe seneri akawurongora akaba yakura nyiricubahiro Honorable Agathon. Neva ashaka ko seneri itwarwa na Felix mu gihe Gerasi nawe ashaka ko mwene wabo Leopold ariwe ayitwara mu gihe Reveriyano nawe agashaka Nestori. Mugabo bose ico bahurira ko nuko bose banka uruhunuka rwasa Agathon bagashaka ko atabajana mu matora afise seneri kuko ngo atamatora botsinda akiri ku burongozi bwa seneri. Abadede barafise ubwoba bukomeye cyane, bafisiye ubwoba Agathon bakabona ko aramutse yinjiye mu matora afise seneri batashobora guhirahira bamutsinda mu matora, kuko barazi ko n'amatora ya 2020 bayamutwaye bamwibye amajwi, ariyo mpamvu nyine iki gihe babona ko seneri igiye mu matora irongowe na Agathon batayitsinda, ariyo mpamvu nyine bashaka kuyikuraho bagashaka nyine ko seneri irongorwa n'abari mu kaha kwa CNDD-FDD. Andi makuru dukura mu bashinga amateka ba CNDD eka mbere no mu ndongozi zabo nuko hoba hariho integuro ikomeye cyane iriko irategurwa na Neva ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyani Ndikuriyo ishaka kwambura ubuzima nyakubaha Agathon kandi ibi byose bigakorwa nyine mu ntumbero kugira ngo bigizeyo Agathon kuko baramwanga urunuka kandi barabona ko nyine Agathon agiye mu matora yimirije imbere ari kumwe na seneri byanze bikunze agomba kubatsinda. Intumbero bafise akaba ariyo gufuta seneri hama bakaronka abatwara seneri bo mu kwaha kw'abadede, gutyo umugambi wabo bakaba bawushitse koko babona ko Agathon byanze bikunze nibagira mu matora ari wakirongoye seneri batazigera bamutsinda, kuko barazi neza ko akunzwe n'abarundi batari bake kandi barazwi neza ko afise imbaraga n'ubushobozi byamwemerera kurongora igihugu cy'u Burundi. Barazi neza ko abarundi batari bake bakunda Agathon ariyo mpamvu babona ko umwanya n'umwanya Agathon amatora yagera akirongoye seneri ibintu bishobora kuba bibi cyane, mu gihe bazi ko hari abanywanyi bari kuva muri CNDD-FDD bakayoboka mugambwe seneri kuko babona ko ariwe mugambwe ushobora guteza igihugu imbere. Byose nyine bikaba biriko birabatera ubwoba, bakabona ko igihe amatora yashika nyine seneri gifise imbaraga nk'izo ifite muri no minsi ikarongowe n'umushinga amateka Agathon ibintu bishobora kuba bibi cyane, ariyo mpamvu bashaka gukora igishoboka cyose bakamwigeza ku ruhande, byaba ngombwa bakanamugandagura nk'uko nyine umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi akunda kugaragara avuga amajambo ateye ubwoba ajanye no gukuramo canke se nyine guheza abo bose batumva ibintu kumwe na CNDD-FDD. Ibyo byose nyine bikaba biriko biraba hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe ku butegetsi Reveriyani Ndikuriyo, naho harimwo amatati akomeye cyane kuko Reveriyani Ndikuriyo aragereza Perezida Evariste Ndayishimiye ko ashaka gusambura umugambwe uri ku butegetsi akoreshejwe n'abansi, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye nawe ari kuvuga ko ashaka gusambura akarwi kari mu mugambwe CNDD-FDD nyine kamaze igihe kitari gito gapfukamye mu nda abanyagihugu, ariko ibi byose bikaba biriko birakorwa hagati y'abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi batazi biriko biraba, ariko bakabona ko ari ibintu bikomeye cyane bishobora gutera inturika mu gihugu. Ariyo mpamvu bamwe mu bagumyabanga batanguye gusaba Martin Niteretse guheza injyane ziri mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD akajya yajya mu mugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi seneri naho agaheza injyane zihari. Ni ngaha duce dusozerera amakuru kariko abateguriye, wifuza kuzajya bamo mbere bashirwa
amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi. Ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone vyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe byiza nivyo ndabipfurije.